ilo mejaṃ Ijun lañ. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ejin kōj eo aṃ ippa. Ej āinwōt aṃ jeḷā. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ejin kōj eo aṃ ippa. Ej āinwōt aṃ jeḷā. Jeruktok eañ jojurujin ṃaṃ. Irujin ke ejjab jewōt in. Jet ibwij ro bukbukwamen joaṃ. Ilo mejaṃ jei. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ejin kōj eo aṃ ippa. Ej āinwōt aṃ jeḷā. Ijun lañ enaaj ḷọk. Ijun lañ enaaj ḷọk. Aolep al, aolep al. O ejin kōj eo aṃ ippa. Ej āinwōt aṃ jeḷā. Bōk mejaṃ im ire eito. Jikin, jikin, jikin ami anemkwō. Jikin, jikin, jikin ami anemkwō. Ijo in ijo koṃaroñ peḷọk kake kōn joñan in rej tan im aetok an in. Ameñe ri-kōm waseoṃ uweok in. Jikin, jikin, jikin ami anemkwō. Jikin, jikin, jikin ami anemkwō. Jeruktok eañ jojurujin ṃaṃ. Irujin ke ejjab jewōt in. Jet ibwij ro bukbukwamen joaṃ. ijo aṃ. Ilo Bishopsay. Isuḷañ enaaj ḷot. Isuḷañ enaaj ḷot. Ej in kōj eo aṃ ippa. Ejān wōt aṃ jeḷā. Isuḷañ enaaj ḷot. Isuḷañ enaaj ḷot. Ej in kōj eo aṃ ippa. Ejān wōt aṃ jeḷā. Kwōjjab iruj kake, ebwe iruj in kōj. Rainin jinōm Irooj ḷapḷap ṃae kabua. Jenaaj ṃokta jar ippān doon im kaṃṃoolol kōn iien in ilo adwōj koktok ippān doon im kōṃṃan eṃṃanit in ad. Im tōmak eo in bwe ñe ro nejid relo ad kōṃṃane, renaaj kōṃṃane. Im kōmeañ ejjab aikuj jijetḷọk kake, jekdọọn jete. Ak ilo Baibōḷ ej ba, jadikdik, jerajmej. Ekajoor. Im āinwōt aō ba ṃokta jān men otemjej, imaroñ ke kile kōrā in rikaki eo jined bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jar kōjeraaṃṃan iien in. Āinwōt bar juon nukun in jota adwōj ippān doon im kaṃṃoolol kōn mour kein ad bwe jouj tōpar im rainin me ar kōrā rein raar baj kōjenolọk ñan aer itok im lotok Irooj, Irooj ḷapḷap in ad. Im inaaj leḷọk ñan kōrā in rikaki in jined, Moana Ṃōtauto, bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bwilik ṃaan iien in kōn jar. Koṃṃool. Ṃokta iọkwe im kobaḷọk ippān naan ko an Kioron. Im jen wōnṃaanḷọk im jar kiiō, jen jar kiiō. Kōmij buñ bōd ṃaan mejaṃ O Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ kōn juon iien eo me im ear bwinitto kōm ejejjet im kakūrṃool ilo jọteen in. Im juon iien eo me eḷap an ḷap ñan kōm kōrā in jukjuk in pād in ilo am roñ im kōṃṃan im aet ṃool ej ṃōttan ṃanit ko kein. Ñe kōmin kar jab kōṃṃane elukkuun ej kar jab juon men eo eṃṃan. Ak kōnke kōn am ippān doon im juon wōt būruōm ḷōmṇak, eñin ekakūrṃool ilo jọteen in. Im ñe elōñ men in adwōj in ilo jọteen in, jouj im bar kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan ro raar kōpooje. Im pād ippān aolepen kōrā rein raar kobatok. Im ij jab ba wōt pād ippān irooj in am eo me ej mour ippām. Im kōmij kajjitōk ippaṃ kwōn pād ippān ilo an naaj wōnṃaanḷọk kōn trip in an. Im ro renaaj ḷoore barāinwōt. Ajooj men otemjeḷọk jān jinoin ñe enaaj dedeḷọk. Ilo etan Kraist koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool rikaki in jined, kōrā in rikaki in jined, Mrs. Moana Ṃōtauto. Kwe āinwōt aō kar ba, naan ko raorōkḷọk im lukkuun ekkar ñan iien in, kwe juon iaan kōrā ro jined, jenaaj ba leḷḷap ilo kautiej ilo jukjuk in pād in ad im kōjeañ ej bar ḷoore ilowaan liklik jarki jerbal ko an irooj rein, eḷaptata irooj ḷapḷap in jemed ilo ioon Ebeye in. Im inaaj kile Ñe kōjeañ maroñ kile Mrs. Maria Jerko bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo adwōj ekkar ñan jijet tok in adwōj. Maria. Okay. Ṃokta jān aō kwaḷọk jet naan ikijjien itok in an kōrā rein wōj, naan kaṃṃoolol Anij Jemād ilañ kōn mour im ejmour, koba in ad kautiej mọjen ko emān ad ie ilo Kuwajleen in, eḷaptata Irooj Mike eo me jej ḷoore ioon āne in, ioon epije in. Naan kautiej im kaṃṃoolol aḷap ro ioon āne in, imaroñ kōnono ilo etaer ilo iien in. Eḷaptata aḷap ut ko eo me ej kabwijer jiljilimjuon wāto ko ioon āne in. Jipañ eok ilo trip in aṃ. Ekwe. Āinwōt aō ba meñe rej iiet, ak tōmak eo ami bwe renaaj lukkuun jipañ eok ilo trip in aṃ ḷọk ñan ijo kwōj jibadekḷọk. Kaṃṃoolol kōrā rein, bōlen ejjab aolepāer in ak elōñ ro utaṃwe im jejjab ṇaruer kōn utaṃwe ko aer bwe āindein armej. Ak errein ej kōrā ro ioon epije in jān Kuju tok im jeṃḷọk ilo wāto ṇe erektata Jeballur. Kōn naan kein rej iiet bar juon alen. Koṃṃool kōn aṃ kar kōtḷọk bwe kōmin lotok eok ilo iien in im āinwōt aō ba men kaṇe remaroñ jabwe ak kwōn jouj im bukwi ilo ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan ñan kwe ilo trip ṇe aṃ jān kōm wōj aolep ñe kōm bar lo eok ñan am naaj idik peiṃ ṃokta jān aṃ ṃakūt ak eñṇe ej ṃōṇōṇō eo an kōrā rein wōj. Ilo etan aḷap ro, iar ba aḷap ro an āne in ḷọk im Kuji ko. Okay. Kōn naan kein rej iiet wōt bar juon alen kōrā raṇ. Koṃeañ eṃṃool kōn amieañ kar eọroñ kūr eo im itok ñan iien in. Im Irooj ḷapḷap Mike, koṃṃool kōn aṃ kar kadeḷọñ kōmeañ ilowaan ṃwiin. Okay, inaaj bar kōrọọlḷọk iien in ñan Kioroñ. Koṃṃool Kioroñ. Koṃṃool Maria kōn naan ko relukkuun eṃṃan im ijeḷā ke Irooj ḷapḷap in Jemādwōj enaaj bōk im men in an jeraaṃṃan ilo trip in an ḷọk ñan ijo ej jibadekḷọk. Im Irooj ḷapḷap Mike, bōlen emaat ijo jān kōrā rein im ij kaṃṃoolol ḷap in jined wōj kōn an kar kobatok im ain kōrā rein rej jijet iṃaan mejaṃ ilo etan ro jet me rej loloorjake āinwōt aō ba liklikjarki jerbal kein am reḷḷap ilo jukjuk im pād in ad wōj. Ekwe, emaat im kiiō Jenjin, ekwe, jouj im bōke. Ekwe, jouj bar letok bwijin. Im koṃeañ aolep kōrā ro jinen epja in, ikōṇaan ba ke eḷap aō ṃōṇōṇō im lo koṃ wōj kajjojo ro raar itok. Im kobatok ilo iien yokwe in ad wōj ñan doon, ippān doon, ilo jọteen in. Im eṃṃakūt in ameañ, ewōr ḷalem armej rej itok ippatok ilo trip in, trip in taktō. Im rej ṃōttad im jerar jān Taiwan. Im pastor eo kōrā an Taiwan im eṃṃakūt kab eitok kiiō, im koṃeañ ar lo ilo kōjota eo adeañ ilo āne iiō. Eṃōj aer rej lo aō ajjukukkuk im ba, o, kōm kōṇaan bwe kwōn tok bwe kōmin taktō eok. Im bar kaṃṃoolol Jini bwe eḷap an bōk kuṇaan ije. Jini kar bar juon nurse. Im ekkar ñan meḷeḷe ko rej letok bwe ebwe aō lōḷñọñ, ij ba, koṃ itōn jepene ke, a jab. Wāween taktō eo kōm naaj lewōj ñan kwe, im enaaj bōk juon raan, juon wōt raan ñe eṃṃan. Rej ba kar iien ko ṃokta ej bōk naan juon wiik, ruo wiik ñan kōṃadṃōde need ñe jej ḷōmmej ṇe. Im naaj kōj mej eo an ḷōḷḷap ro kab kōrā ḷōḷḷap ro jinen Enmaat ej ḷōmmej ṇe, ñe koṃeañ ar jaje. Juon iien, bar ḷōmmej ṇe, juon e, ḷōmmej ṇe. Im epād ilo bōtōktōk. Mej bōdañ. Im eṃṃakūt in en kar waḷọk ilo, en kar pād ilo emān raan in allōñ in ej itok. Ak kōn jet utaṃwe ko, im wāween ko ñan kōpooji trip in, im jej lelikḷọk ñan June. Ijoke, ejjab juon men eo jej peke ikijjien eṃṃakūt in ilo nañinmej kab jet wāween ko me rej peki im kōpooji ñan an lukkuun pojak bar kiiō an trip, koṃeañ jeḷā eḷak kar itok COVID eo, eoktak trip kaṇe im ejjab kar āinwōt ṃokta, im kiiō eḷak pād ilo June, enaaj bōlen jejjet trip eo ameañ ñan toḷọk ñan Guam, im jān Guam enaaj eṃṃakūtḷọk ñan Taiwan. Im barāinwōt ilo elōñ jet rūtōj ro reṇ aelōñ kein, ej jopelpel ilo ibwijin bōḷā kāwōj an laḷ in, ilo United Nations, ilo opiij eṇ an laḷ in, ilo New York. Ekwe, kaṃṃoolol eḷap kōn men kein koṃ ar bōktok. Bwe ilo ṃool, elukkuun ḷap aer naaj eṃṃōṇōṇō, ijeḷā ke ejjab juon, kein kaḷalem trip in aō ñan Taiwan. Im ñe rej loi ami ṃōṇō kein ad im men kein, reḷap aer bwilōñ kaki im itok limoier kaki. Im ij kaṃṃoolol koṃ, ij jab ba kōn jabdewōt bwe ejjeḷọk jipañ ko an Taiwan ñan kōjeañ āinwōt aō ba rej itok, jenaaj kobaiki ilo ṃani, ej aorōk er ej million, million dollar. Kōjeañ ejjeḷọk adeañ million dollar. Ak elōñ wōt adeañ libukwe, im kimej, maañ, men ko jej, men ko bwinnid kaṇe. Im ekanooj ḷap itok in ami an kōrā raṇ elukkuun aorōk. Im eḷap aō kautiej, eḷap aō ṃōṇōṇō. Ñe eṃṃan neō, inaaj rọọltok im kōjeañ naaj ebōj ṇe. Inaaj, koṃeañ naaj bar rọọltok. Im kōjeañ naaj lale etōprak ke an aer naaj operate. Im ñe juon jikin taktō epeḷḷọk ñan kōjwōj aolep, koṃeañ jeḷā kiiō ij jeloḷọk ri nañinmej ñan Philippines im bar ñan Taiwan. Im ñan Hawaii ak jikin taktō ko ilo Taiwan eḷap aer eṃṃan. Ro me raar etal im rọọltok rej kōnnaanōk kōj ke eḷap an eṃṃan. Rej jab, ijekā jet jej etal im taktō ie, ḷak ṃōj bar kōttar juon wiik ñan appointment, ak ilo Taiwan, taktō ñan ñe ededeḷọk, ilju jekḷaj, naaj āindein aer lale eok ñan ñe ededeḷọk aṃ taktō, ak rej appointment ko rej, ejjab āinwōt ad wōj ñan Amerika, Hawaii im ijekā ṇe, bwe jet iien jeḷak taktō, rej ba, o, kabwitok wiik in laḷ, kabwitok raan iiō, jab āinwōt Taiwan. Im eḷap aō ṃōṇōṇō kaṃṃoolol koṃ wōj, ejjeḷọk juon bar meḷeḷe inaaj bar ba bwe koṃeañ kōrā ro, ej kōrā ro jinen aelōñ kein. Im ejiṃwe amiañ eṃṃakūtkūt bwe ej kōrā ro jinen Ṃajeḷ ej pedped ioon ṃanit, ej koṃeañ kōrā ro. Bwe en pen juon jukjuk im pād, koṃeañ Nitijeḷā wōt. Ekwe baj ḷōmṇak eo aō, Nitijeḷā, koba aolep ri bout ro an Ṃajeḷ in. Im ñe ewōr alikkar, jenaaj bar ba ñan koṃ, ak koṃeañ kar ke eṃṃool kōrā raṇ kōn petition eo amiañ. Ewōr 9, bōlen koṃeañ naaj meḷọkḷọk ak ewōr 9 iiō emootḷọk. Im kūroñ ear letok jān jukjuk in pād in ilo kōrā raṇe jinen me Utmi ak aolep kōrā me bar wōr eṃṃaan raar bar sign ke rekōṇaan jeḷā wāween bujen jeṃjerā ṇe ear kiiō ilo ad jerbale. Jej leḷọk wōt bwe Nitijeḷā eo en bōk eddoon ke, im āinwōt kar tūrepoḷọk ke. Ak koṃeañ meḷeḷe ke kar jinoin tata kōjwōj ad plebiscite, men ṇe rej ba. Bōk an doon ḷōmṇak im vote ippān doon. Ejjab kar Nitijeḷā wōt ear kōṃṃan bwe jen bujen jeṃjerā ṇe ad im jen erom juon laḷ. Ear jab Nitijeḷā eo wōt, ear aolep, ear aolep eṃṃaan im kōrā ro ri bout raar letok likūt ḷōmṇak ko aer. Eo kein karuo, kar an Nitijeḷā wōt. Jeañ ar jab bōk kuṇaad ie. Men ṇe kein kajilu kiiō, tōmak ekadik aorōk, im ḷōmṇak ñe baj ña eo ij ba, eṃṃan ñe aolep ren bōk kuṇaer. Ro rej vote im jān 18 iiō im āinwōt kar bujen jeṃjerā eo ad ṃokta ilo ad kar kōṃadṃōde bwe jen maroñ in wawa im wanlōñtak mejān laḷ in. Im bujen jeṃjerā eo ikōtaan kar Amerika kab kōjeañ, aolep ren peke, ejjab jet wōt. Eṃōj baj ijo ña ilo in, āinwōt juon ri kweilọk, āinwōt juon amiañ irooj, ekwe. Ak kōmeañ ej baj jerbale wōt ṃaanḷọk ñan Okoj. Okoj, ejeṃḷọk term in ña ij pād ilo Nitijeḷā. Im ñe ejeṃḷọk term in, inaaj barāinwōt jeṃḷọk ippān Nitijeḷā. Elōñ jerbal ko ña iaikuj in rọọltok im itoitak ilo Rālik in ñan jerbal ippān aḷap ro, jerbal eo aō me Anij ear letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt kake. Ak ij tōmak ke likao im jiroñ jiddik raṇe im ro remaroñ bōk ijo kuṇaer, im ej kiiō ñan ad kāālōt ri kweilọk ro adeañ jān ijin, im wōnṃaanḷọk ekwe. Koṃeañ naaj baj bōk im ḷōmṇak ippemi, ak eṃōj aō jijetḷọk kiiō, im ña ij lelōñtak killi bwe en jerbal ippān ro me koṃeañ naaj kāālōt er ilju im jekḷaj. Ak im koṃeañ naaj bar kōnnaanōk ri jerbal ro rej lale baaṃle ko ilo ṃōkein wōj bwe ej iien ad wōj kōkāāl ṃōkein ṃōdeañ. Im jeañ kanooj jeraaṃṃan bwe ilo ad kalōki ṃōkein im kōṃanṃani, ej iṃōd, jen watōki āinwōt ṃōko iṃōd ijoko jaar itok jān ie ak jen jab bar bōktok ebooḷ kain ḷōmṇak ijo im ba ṃōd ṃōkein. Ak men eo eṃṃan in, ej free ride, ejjeḷọk lease. Ilo ṃool en kar wōr mā, ni, bōb, ta kaṇe wōj me jekōṇaan, ak eṃōj an aḷap raṇe en barāinwōt ḷōmṇak eḷaptata irooj ro an ijin bwe kōjwōj jen jokwe ippān doon im ippān doon ilo mej im men ko eḷḷọk wōt. Kiiō eḷaptata bwe jen kalōki im kōṃanṃani jikin jokwe ak kōppād ko ñan erreo an juon baaṃle, ejjab an bar juon baaṃle. Im epojak aḷap ro adeañ ijin ñan jaini ippān ri jerbal ro im etale im lale ñe ewōr wāween ko me ewōr meḷeḷe jekōṇaan jeḷā, ekwe errā ñan kōmeḷeḷeiki. Ewōr ḷalem member in group e me rej lolorjake ñan aḷap ro, ṃokta jān sign, kata, ia ke wōj me ñan kalōki ṃōke in ṃōdeañ. Im jej aikuj kōṃṃani bwe ej ṃōko ṃōdeañ kein. Im en waḷọk, im en eṃṃan jukjuk im pād in. En erreo, en eṃṃan ad lale, im koṃ naaj lale ewōr jet ekōj bōrōrō rej pād ijekaṇe. Eḷaptata ṃōkaṇe me tōrere in iaḷ. Rej aikuj in erreo. Oror kaṇe rej aikuj kōṃṃan oror ko reṃṃan aer kalimjeki im lali. Ekkar ñan wāween ko me en eṃṃan ad lali. Im elōñ ro rej kōṃṃani plan in ekkal ñe koṃeañ kōṇaan bōk meḷeḷe ilo kata, rej kōṃṃan plan in kōṃṃan oror, rej kōṃṃan plan in kōṃṃan eṃ. Im barāinwōt kōtaan eṃ aikuj in 10 ne kōtaan. Bwe ñe ewōr emergency ikijjien nañinmej, ak waanikun eṇ, ren maroñ in ettōr kōtaan ṃōkaṇe iṃōdeañ im lale ia jorrāān ko rej barāinwōt waḷọk kijjien kijeek. Ak koṃeañ lale kar town jabōn eṇ, aolep eḷak kar bwil juon eṃ, aolep eṃ im bwil. Eḷak kar bwil juon rōk, aolep ṃōko jān turin kar kōnke rekkut. Ak ekkal lōñḷọk. Ejjab naan raar jab kōṃṃan lease ñan kōḷḷā oṇāān aṃ jokwe ilo ṃweeṇ ṃōṃ. Ak raar lease im kōḷḷā im kōtḷọk bwe kōnke jojej ippān doon ilo jukjuk im pād in. Ilo jukjuk im pād in, ñe baj ña eo im irooj ro jet an Rālik, aolep armej ro aer, errein rej pād ijin ilo epja in. Koba irooj ro an Ratak, rebar pād ijin, im eṃōj aer kar ba ñan iien eo Naṃo ej mour, irooj Naṃo ear ba ke ñe ewōr jabdewōt, ekwe kōnnaanōkḷọk erkañ ilo Ratak e iba jab, joñameañ wōt juon ilo iba in. Ak koṃṃool bwe ij ba ñan eok kadede, ke aolep wāween ko kōm naaj kōṃṃani ippān doon, āinwōt juon wōt ilo iba e. Ejjeḷọk eṇ eutiejḷọk jān bar juon ak kōjeañ ej ippān doon im roñjake doon eḷaptata. Im kōṇaan eo an Ājmour, ña eḷaptata aō kobaḷọk ippān jikin Ājmour eo im ippān aḷap raṇe ke iien adeañ kakāāl jukjuk im pād in, im kōṃṃan, kakāāli ṃōk in ṃōn jokwe ko adeañ. Ñe eobrak, āinwōt aō ba, wōn kallōñḷọk. Bank epojak, eṃōj an itok im pojak ije ñan adwōj loan im renaaj jipañ kōjeañ, ewōr wāween ad jipañ kōj, bar Bank of Ṃajeḷ ebar pojak. Eṃōj aolep men kein repojak ñan adeañ wōnṃaanḷọk kōn karreoiki āne in āne deañ. Ekwe men in wōt, koṃeañ inaaj bar ba juon alen, koṃeañ kadik eṃṃool kōn deḷọñtok in amieañ, ñe etal im rọọltok, me eṃṃan ṇe ke āne, ekwe kōjeañ naaj disco ijeṇe. Koṃeañ naaj bōktok ḷōḷḷap ro jemādeañ barāinwōt ippaṃ iọkwe jeañ. Good time im kaṃṃoolol in ñe eṃṃan im tōprak ṇe ke āne. Ekwe un eo in ñan aō trip in ñan taan taktō, im lale ñe remaroñ kōṃadṃōde ṇe ke āne. Im koṃeañ kadik eṃṃool, ejjeḷọk bar naan eṇ inaaj bar ba bwe, Jenny, talk too much, ke? Ekwe koṃeañ lukkuun eṃṃool im kaṃṃoolol kōrā rikaki, kōrā in rikaki ej jined, ḷap kōtaan kobatok ippād wōj im eḷap adwōj ṃōṇōṇō in lo koṃ jọteen in. Koṃṃool. Im itar wainene. Uttilo ṃōṇōṇō dikdik, uttin Selma eo. Uttin kōṃṃano, uttin kōṃṃano, im itar wainene. Uttilo ṃōṇōṇō dikdik, uttin Selma eo. Uttilo, uttin kōṃṃano, im itar wainene. Uttilo ṃōṇōṇō dikdik, uttin Selma eo. Uttin kōṃṃano, uttin kōṃṃano, im itar wainene. Uttilo ṃōṇōṇō dikdik, uttin Selma eo. itok iso im bōk aṃ kōj. Kwōn itok, kwōn itok, kwōn itok iso im bōk aṃ kōj. Ameñe dik ejjab bwe jouj im bōk ilo ṃantin ni kōṃṃan tūnuk. Koṃṃool. Joḷọk bōd, imeḷeḷe in kar kōṃṃane juon aō kōjjeḷā, imaroñ kab ba jidik. Ekwe koṃṃool. Kar etan Red Cross ro, raar bōktok jet men ñan ṃwiin ṃō. Kain kōṇaan elōñ pakijin mask im job in kwaḷọk pā kab hand sanitizer. Eṃōj iar kōjjeḷā ak jejjo raar itok. Ḷōṃa, bar letok juon men ruo al bwe ewōt kiiō, kain eo kōṇaan roñjake wōt, epeḷḷọk ṃwiin. Ñe koṃeañ itok ñan ṃwiin, jaje bọọk 38. Tok wōt ippān jab im men ba bọọk 38 jaaj. Im jitōñ pien ṃaan tata ij kalliṃur ke enaaj kōḷḷāiki. Ṃool. Ñan council ñan aelōñ in. Kab rej jilōk kōn pidej kadede, ḷọkkūñ, meḷọkūñ. Aolep kain jerbal, epojak, epojak. Ak kain ṇe jān lōñ kijen, jouj im kaalikkar bwe kōn ad wōj lōñ im lōḷḷap, kwōjeḷā iien rot ke ej nervous. Kain ṇe jān lōñ kijen kab niṃan, jouj im kaalikkar. Eḷap ṃōñā ije. Jej jab kōṇaan koṃwin rọọl im okjak bwe eto amieañ kar pād ilo area kein. Ilo kautiej. Jān ro rej lale jikin ājmour, im ear itok ñan ippa āinwōt juon amieañ ri-jerbal, kijjien senator. Kwōpet eo ebar, eñin ej rọọl wōt ilo Mājro kab Ebeye im aolep aelōñ in, aelōñ kein. Im report eo ej ba, Mājro ewōr 35 armej eṃōj aer bar jino bōk nañinmej in COVID. Kuwajleen zero, ejjeḷọk, im kanooj kaṃṃoolol bwe kōjeañ nañinmej ilo outer island. Ekwe ijo eṃṃan in bwe Ebeye kōjeañ ejjeḷọk nañinmej in COVID. Kōjparok wōt, kōjparok wōt rule ko jaar roñjake. Ewōr ke enaaj jañin wa? Wa āliktata. Emān wa, aikuj emān aṃ wa. Ak ñe koṃeañ jañin jino e, ekwe jino e bwe ewōr wōt ie eṃṃan kiiō bwe Ebeye eḷap an erreo kijjien nañinmej in jab in. Ak ñe itok jar ko jān Mājro im itok letok nañinmej ṇe, ekwe ro raar jab wa, rej aikuj wa. Ṇa ṃōk elukkuun ḷap an wa ṇe jipañ kōj. Ekwe juon in meḷeḷe eṃṃan ñan aelōñ in adeañ, āinwōt elukkuun eṃṃan bwe ejjeḷọk nañinmej ie. Ekwe koṃeañ kadik eṃṃool kōrā raṇ, im jenaaj lo koṃeañ ilo July ñe